ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw na shapoi ya nga ai KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Shayi Maran Pawpawk Seng kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. KBC num magam dap ni hpyen koi yen nu wa ni hpe kawan la lu sai shiga. KBC ginjaw num magam dap ni gaw ya hkyak hkyak majan a majaw gan koi yen wa ai Uru Sengmaw ginwang, Htingnai ginwang hte Kamai ginwang kata, buga hpung nkau de na hpung masha kanu kawa ni hpe sa du kawan n-gun jaw akyu hpyi ya ai lam hpe, 2025 ning October 13 shani galaw la lu sai lam na lu ga ai. Hpyen gan koi yen wa ai nu wa hpung masha ni gaw, shanhte nga ai mare buga kahtawng ni hta majan laja wa nna, n mai nga mat ai majaw, tinang a mare hpe jahkring mi gan tawn kau da nna, Mukau mare kaba de gan du shingbyi nga ai lam chye lu ga ai. Sa du kawan n-gun jaw da lu sai kyem ni gaw, Mahkawng buga, Mukau Chyuntaw kyem, Wunja kyem, Namti Jumdwi Jakwang kyem hte Wa Awng buga kyem ni hta shanu nga ai nu wa hpung masha ni hpe sa kawan n-gun jaw da lu sai lam matut chye lu ga ai. First KBC Youth Cup 2025 Golden Shingjawng lamang galaw nga ai shiga. Ndai shiga hpe Maran Naw Di Awng hku nna shalai ya na re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Ramma Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai First KBC Youth Cup 2025 Golden Shingjawng lamang hpe, 2025 ning October 16 ya shani kaw nna, Myitkyina Muklum Simsa Golden Pa hta hpang nga sai lam chye lu ga ai. Ndai Golden Shingjawng poi a lashum ga gaw Strength Through Christ, Victory in Unity ngu ai ga baw npu hta KBC Ramma ni Yesu Hkristu a n-gun atsam hkam la let, shada myit hkrum kahkyin gumdim nna, lam shagu hta awng dang ai ramma ni tai sa wa lu na matu, yaw shada let galaw ai re lam chye lu ai. Dai hte maren, ginwang shagu na Golden ninghkrin ni yin la ai ga shaka mali hpe yin la nhtawm, ginsup nga ai shingjawng poi lamang rai nga ai. Yin la ai ga shaka mali gaw langai, anhte gaw Golden ginsup ai hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na ga ai. Lahkawng, anhte gaw Golden ginsup ai hte Hkristan arawn alai hpe htawng madun na ga ai. Masum, anhte gaw Golden ginsup ai hte amyu mungdan a sari sadang hpe sharawt shatsaw na ga ai. Mali, anhte gaw Golden ginsup ai hte hkam kaja zet let nna, nang hpam hpe koi gam na ga ai, ngu ai yin la ai ga shaka hte hkrak ginsup nga ai re. KBC shingwang ginwang shagu na ramma ni shanglawm ginsup na grai hkyen da ga ai rai tim, dai ni na mung masa lam amyu myu a majaw, ginwang sanit kaw nna ramma ni shanglawm shingjawng nga ai re. Ndai ramma magam dap ni woi awn ai Golden shingjawng lamang hpe, ndai KBC ramma magam dap kaw na woi awn galaw ai Golden shingjawng Grand Final lamang hpe, October 31 ya shani galaw mat wa na re lam matut chye lu ga ai. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Kru lang na hkawnji sharin hpawng hpe angwi apyaw galaw la lu sai shiga. Chyengtung ginwang Hkristan hpaji magam dap kaw nna woi awn galaw ai kru lang na hkawnji sharin hpawng hpe, 2025 ning October 7 ya kaw na 9 ya laman Chyengtung ginwang Seng Sak buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam, Chyengtung ginwang muna hpawn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Myit masin hkam kaja lam sharin hpawng galaw na shiga. KBC USA ginwang Bawngring Sasana magam dap kaw nna woi awn galaw na rai nga ai myit masin hkam kaja lam, Mental Health Awareness, Depression and Anxiety, ningmu jahpaw sharin hpawng hpe, 2025 ning October 18 ya shani USA ten hta rai nna, Myen mungdan aten gaw October 19 ya jahpawt hkying 6 chyen AM hta sharin hpang mat wa na re lam chye lu ga ai. Ndai ningmu jahpaw sharin hpawng gaw Zoom application hte re majaw, mungdan shagu kaw shanu shingbyi nga ai hpung masha ni shang lawm madat la mai ai lam, kabu hpa shiga shana dat ga ai law. Ndai sharin hpawng hte seng nna, KBC USA page kaw mung azing ayang hti la nhtawm, tinang nga taw ai mungdan aten masa jahtuk la nna, mai shang lawm hkaja la nga ai. Mung masa, hpyen masa, nnang nawn shingra, tsinyam amyu myu a majaw, anhte amyu sha ni myit ana lu jawng nga saga ai. Dai majaw, ndai lamang gaw shang nan shang lawm madat sharin la ging ai ga baw nan rai nga ai. Sharin ya na saya gaw Captain Doctor Tangbau Robert rai nna, Zoom ID gaw 901367488 re lam matut chye lu ga ai. Ndau shana ai lam, KBC shamai jasai magam dap hta, magam gun ningnan saw shaga ai lam, ndau shana dat ga ai. Community Health Worker, CHW Assistant, marai langai, Finance Assistant, Re-announcement, marai langai, matut nna, KBC amu madu rung hta magam gun ningnan saw shaga ai lam, Rung Wang Sin, Shim, jahpawt shana, marai lahkawng, ndai hte seng nna, KBC page hta azing ayang ndau da ai lam yawng hpe shana dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu lam nga ai rai yang, page chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.